Thib no peb los saib lub zos kawg kho siab na. Nyob rau sab nraum no yog kho siab khuav xwb na. Thiab kuv coj peb nce roob qhov no, pem saum no yom. Mam qhia nej hais tias kev nce roob no nws zoo li cas no na. Kev nce roob no ces nws tsis txawv li txoj kev kawm thiab yom. Koj yim nce mus siab koj yim pom siab na. Kev kawm los ib yam nkaus thiab yom, koj yim kawm mus siab koj kuj yim pom siab thiab. Yog li no peb sim mus saib ua ke seb puas yog li ntawd na. Tam sim no lub hnub yuav poob lawm yom. Tam sim no peb tsuas ntsia pom txij li no los xwb yom. Peb mam ho nce mus saum toj seb ho pom siab li cas na. Ib nyuag nce saum toj zog yom, ces kuj pom mus deb zog thiab na. Txoj kev kawm los tib yam nkaus, koj kawm mus siab zog koj kuj yuav pom siab zog thiab yom. Peb ho nce pem saum toj seb zoo li cas na. Peb nce pem pem cov qaum suab pem sab pem yom, thiaj txog pem saum roob na. Cov no cov dog npaib tham mas xaj txob txob nyob rau ntawm no na. Ib txhia paj toj ncaim yom. Ib txhia lawv kuj hu paj toj ncaim, ib txhia lawv kuj hu paj ncaim toj. Tsis paub tias xyov lub npe twg thiaj yog lub raug yom. Tsis tau txog saum roob thiab na. Nyuam qhuav dhau cov qaum suab rau pem no yom. Nej sim saib, pom deb deb puag nram ub yom. Tam sim no lub hnub yuav poob lawm zoo nkauj tshaj plaws na. Txoj kev kawm los zoo tib yam nkaus li no na. Yog koj kawm mus ib theem pem toj lawm koj kuj yuav pom mus deb zog thiab yom. Puas tas peb pom ntawd xwb tsis tau pom txog cov sab nraud, thib no pom cov sab nraud lawm thiab yom. Peb tseem nce pem no pem saum na, pem saum mas thiaj saum roob na. Sab nraum no los kuj pom li no xwb thiab yom. Lub zos no kho siab kawg na. Tam sim no peb nce tuaj nto plaws puag saum lub hau roob saum no lawm yom. Lub ncov roob saum no lawm, ntsia pom deb npaum li no na. Yog li no, yog koj xav kom koj lub qhov muag pom kev deb rau lub neej yav pem suab yom, koj yuav tsum tau rau siab kawm ntawv kom siab na. Zoo ib yam li kev nce roob no yom. Yog peb nres puag nram ntav toj puag nrad lawm xwb ces peb kuj tsuas pom ze ze ib thaj tsam nrad xwb yom. Tab sis mas yog peb nce tuaj nto ua tiag uv nce tuaj nto puag saum roob no no ces peb kuj yuav pom tag li no na. Tsis yog pom nrad xwb yom, peb tsuas pom mus rau sab puag tim ub tim thiab. Pom ntxeev plaws rau sab nraum no na. Ntxeev plaws rau sab nraum no puag tim ub lawm thiab yom. Yog li no txoj kev kawm kuj yog ib txoj tseem ceeb kawg nkaus na. Yog tias koj tsis kawm mus siab koj yuav lub zeem muag yuav tsis pom mus deb yom, koj yuav tsis pom dav. Yog li no txoj kev kawm tsis txhob muab tso tseg na. Yog leej twg tso tseg txoj kev kawm lawm no ces tus ntawd lub neej yuav poob qab lwm tus yom. Tsis tas li ntawd xwb, yog koj tso tseg kev kawm lawm twb tsis yog koj lub neej poob qab xwb na, koj cov me tub me nyuam los yuav poob qab thiab yom. Lawv hais tias tsis txhob tom tseg lwm tiam no na. Lwm tiam no txhais tau hais tias koj cov me tub me nyuam los yog cov xeeb ntxwv tom qab yom, koj yuav tsum kawm rau koj tus kheej ua ntej yom. Yog koj kawm siab lawm no ces lawv pom koj ces lawv kuj yuav raws koj qab ces lawv kuj yuav kawm siab thiab yom. Ces koj cov uas xeeb ntxwv tom qab los kuj yuav kawm siab thiab. Tab sis yog koj ho tsis kawm ntaub kawm ntawv lawm no ces txhais tau hais tias koj cov me tub me nyuam los lawv kuj yuav ua raws ib yam li koj thiab yom. Ces lawv yuav tsis kawm ntaub kawm ntawv li koj thiab ces lawv hais tias tos lawv cov me nyuam mas kawm ntxiv thiab. Ces lawv cov me nyuam los yuav tos lawv cov me nyuam ntxiv thiab no ces koj yuav tsis muaj hnub caum cuag luag na. txoj kev txawj ntse koj yuav tsis cuag luag ces thaum no ces koj yuav poob qab na. Tam sim no mas tej zaum kuj tseem mus tau zoo thiab tab sis lwm ob peb tiam neeg tom ntej tom no yom, txoj kev kawm yog qhov tseem ceeb na. Yog koj tsis muaj txoj kev kawm no koj yuav raws tsis cuag luag na. Txawm hais tias koj muaj nyiaj, tam sim no koj muaj nyiaj thiab koj txom nyem los xij peem yom, txoj kev kawm no yeej tseem ceeb tag nrho na. Piv txwv tias yog koj muaj nyiaj na, tab sis koj tsis muaj txoj kev kawm zoo na, koj yuav tswj koj cov nyiaj ntau ntau ntawd tsis laib yom. Vim tam sim no lawv siv lab npau thab nab qha lawm xwb ces koj tsis keej cov no ces koj tseem ntiav ib tug keej keej tuaj los nws yuav kaum koj paj hlwb ti txha li na. Nws yuav tsis muaj hnub ncaj ncees rau koj yom, thiab koj yog koj tsis txawj txoj kev kawm ces koj tsis paub tshawb hais tias nyiaj pawv mus qhov twg li cas li cas yom. Yog li no mas koj yuav tsum tau rau siab kawm ntawv na koj thiaj li tswj tau koj cov nyiaj ntau ntau ntawd tseg thiab yom. Ho tus uas txom txom nyem, tam sim no tseem txom nyem na, los yuav tsum rau siab kawm ntawv na. Koj rau siab kawm ntawv koj thiaj li, lwm hnub koj kawm tau zoo koj thiaj li yuav muaj hauj lwm zoo ua lawm, los yog koj thiaj yuav muaj lub laj lim tswv yim zoo yom. Ib yam li qhov nce roob no yom, puas tas koj nce puag nrad tuaj txog, kuv nce puag nrad tuaj txog pem no, yog koj kawm ntawv koj ua li ntawd na yom, koj pib puag thaum hauv paus tuaj txog puag thaum ntsis no koj kawm siab siab koj yuav pom siab siab li no na. Ces kuv tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb yom, ua thiab cia siab hais tias sawv daws yuav noj qab nyob zoo na. Mam li sib ntsib rau lwm thaj chaw thiab sib ntsib rau lwm yam yom. Ces qhov no kuv thov muab coj los xaus li no, sib ntsib dua na, ua tsaug ntau.